tamo hengke kok khuksa mas sinai sanjana no ta helep khayo khaya dara pohot chungbo mansuman bai ke aro bisal chong tamo hengke social media rok bo haino mansuman bai lai suka tamo common hamya rok khlai laioi obo salia tamo hengke bono kaija helep khayo khaya dara pohot chungno bo waisa bai no of khirma haikha khlai rekha borong ne guardian rok bongni samung phasni je kaham ke khaitong mani waisumne kaham sitra ke ri rekha borong ne kam no obono tabong ni dino sailap kri tamong ka chini dara dines tamone kok sanorok khnai nai di video kisa ang video ri rujak asungno jotna hambai among ke tamoni saga khnai nai di noro dara dines mane nugui tongo sung কয়েকদিন যে লাই থাংমানি ও কবংমা কন্ট্রোভার্সি ngi tongkha chini lukni sajak sanjana debrumani tui kobangma facebook rok bo kobangma comment phaireka kobangma post rok choli tong nakar sanu aborok kisa chaos ngi thangka ba angnani kering mani phano ngi thangka haipno lukurok ni demand ba kobangma borok ni demand thongmani ba abo hai ngi thangka खाइना मुसुं याव मा खाइका साना मुसुं याव मा सालाइका सो ताबुक रिक्वेस्ट खालायो जतो पब्लिक रखनो किसा थान्दा बागरा सिदि सिनि बुकुक संजना सिनि बनाई संजना बोबले कष्ट से तंगै तंखौ बिनि सागबो हामि आंगै तंखौ तेबो सिरियस नgi तफा दो बिनि मा भासं तो बरनि जे वान सुमु तै बरनि जे बुजि मु तै बरक डिसिजन नावै फाइका बिकज बरक बो काइसा बरनि बखाव बुमति खालायनाय खालाया बुजियानि बागैनि बरक मुसासो डिसिजन नावै फाइका केबो सजेशन रि माने करि खानि बागै फाम थिंगि फाइकना तब के ताबो कोइना मुचंगो जत्तो ताखौ बुक संनो केबो तेसा ताबुक संजना संनो कल खाने किसा बन्दर बाय सिदि बा बनि फैमिलिस रखनो कुनु साहनानि किसा बाथा गे दंगैरा सिदि नाइलेना खनाचिनि ताखौ पहर सं थांगै कक सालायनाय बनि फैमिली मेंबर्स बाय तामो खायनाय खाया बरक के remaining funds tongmani bumte ke utilize khlainai khlaya because tawbo sanjana sa khamya obono sana musu sa khamya ni bagai tabo social media ni di nungui o murti kogro thangna kira haina es ergane tabu obo tabu trending go sole tong tabu ham ke kok salai pana discussion khlai lai decision na lai situng chini ta khok pohor song thangai tabuk tau sanjana news ta tabuk trending go sole tong tiri purani khlai tongmani aborona sung kisa mabol thaklai sinai obo jotoni facebook no nugganai youtube o nugganai o bini video na borbo limited ideas tongmani bangai na asuk ideas maya je borbo buji tei borbo khlai phaika borbo je wan sukti borbo sonami phaika jengna ni tang ngai phailega so tabak abono koyo jotona ta khok buksau si isa bathak baigra si ta monai sanjana ni bagai kono controversy ta khlai legra si khana sini ta khok pohor song thangai kok samani ya golo jong nailena buntu khlailena aboni bore public bai tam salainai salaya amu jotto public ni buska tongai no sum kok salai sinai ba decision na lainai or self decision to kev nana ni thangla but yes lukurok ni full decision now you know next step na jaksinai aboni bagai na konya mu chungo please borni family rokno tabo call khlaiye u anap sana ba ulta palta kono kokta salai kurudi kono phalata halai siri borok je bujiti borok khlai pheke ba borni bo buji ange phana mistake khana to manai legra nai khana kok salaiye tamo decision nai man borok tam one suka tam one suki tom borok to borok no borok mistake khlai buju one suk thani o capacity kiringi thangi pano je sub jorate borok one suki man kha abono borok update ready ho amono borok decision nai samai phelaika hani bagai koyo ta khuk song amsonga ani koimo ke kisa bathak laigra na gono borle sorry hamia kaisa o sorry hamia kaisa no tuye chung controversy khlai lai kuno lab kri amo chungsi chungkising chungno ekra mani khlai tongkha so bondo khlai lai abuk khana jorate je decision namani lukoroni buskanga chine ta khuk pohor ta khuk bishal borok si agini simi case handle khlai phemani ba borok no thangai joto kishu discussion khlai lai lukoroni buskanga tui phaisito asuna khulumka kha khlayo jottono jotto lukurok longire unane hambai obo nang sana musugo tabok obo boro tabok muthak laisina ne obo tabok o bini o sanjana dean mane tabok o bidu tabok bono helep khayo khaya dara pohot song
tabuk o bidu tabuk trending no choli tongo tabuk Tripura ni boro tabuk muthakjakna no kok rok haine eser gana o kok tabuk.